Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Südhemmern 7.0. Ja, so, ik will jetzt vandaag eerstmal sehn, dat ik de BGA endlich togange krieg. Nu, weet nich, 10 Daag hier op de Koort, word ja mal Tiet, ne? So, denn nehmt wi mal een von dissen groten Brekern hier. So. De heff ik noch gor nich in Gebruuk hatt. So. Weer de Autosicherung. De automatische Sicherung weer dat. Oh, wull nich, dat geiht automatisch, ne? Ik hoop ja, dat ik dat bi de BGA ok in Höchst so automatisch ofladen kann. So, wie? So, nu word interessant. Nu mutt ik de BGA finnen. Nee. BGA. Wo is dat BGA? Is dat ja weer super uttekent. Wo is de BGA dor unnern? Ik doch, de achter baven is de. Bi Feld, bi Slag Nummer 11 mutt ik hen. Also, bi Slag Nummer 11 mutt ik hen. Okay. Okay, okay, okay. Nummer 11, mal sehn, of ik dor so hen finn. Nummer 11, ik glööv, dor kann ik hier lang, ne? Ik hebb de, oh, de Big Bags hebb ik hier güstern vergeten. Oh, de mutt ik ok noch wegholen. BGA, liekut. Dat is ja de Weg, ja, genau. Letzte Mal bün ik hier ween. Glööv, dor weer denn LS15. So, nu will ik ja hopen, of ik dor hier so infohren kann un dat Wark hier so ofladen. Also, ik harr överhaupt nix gegen, wenn dat funktioneert. In de Butenansicht. In Vörrut. Nu gifft boret. Passt. Sauber. Ja, de kippelt hier ganz mooi. 8000 för een so'n Hänger vull. Ach dor. Ik doch, dor liggt gor nich open. Wenn ik hier nu liek ut fohr, wo kumm ik denn woll hen? Ach, ik fohr hier weer lang. Verfohr ik mi. Na, nu hebb ik mi verfohren. Oh. Hey, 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 hey. Na ja, so dösig weer 't villicht gor nich. Weet ik nich, aver Ach. So, denn kiek ik jetzt mal nich na achtern. Ba, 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 ba. Di, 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 di. Ja, aver dat nützt nix. 'Ne egene Zogmaschine mutt dor ok hen na de BGA. Wull ik mal seggen. Denk ik jüst. Aver dat mutt ik mal sehn. Is hier mal torüchfohren. De schaukelt ganz ordentlich. Kann man hier nich noch dör? Nee. Ach, ok egal. Ach, woll doch. Wo kumm ik hen, wenn ik hier hoochfohr? Ja, ik bün ja al dor, ey. Torügge, torügge, torügge. Hier rüm. Wat is hier also los? Dat kann ja bold nich. Keen fre'en Platz mehr. Goot. Dat kannst du hebben. Denn kipp ik den Rest mal hier hen. Oh, annersrüm. Mutt mi eerst noch an miene ne'e Tastaturbelegung hier gewöhnen. Anners. So. Kann ok wieder torügg. Nu bün ik ja gespannt, of dat Silage blifft oder. Wo weer dat noch hier ofkippen? Dings un I, ne? Ja. Man sücht ja gor nix. Hett dat nu funktioneert mit dat Ofkippen hier oder hett dat nich funktioneert? Oder is dat... Na ja, proberen wi foort mal bi de nächste Tour, proberen wi dat mal ut, wat passeert. So, wi hebbt ja noch mehr. Oh, de hett weer ofsekert. Ik weer ok bold dör de Weidezonenjacht hier. Of ik de mal von dit Siet ok noch holen? Glööv, dat geiht wat beter. Ja. Kann man dor sehn, woveel ik noch hebb? Oh, hier, ik hebb noch. Oh. Dat Ding is vull. 500.000 mööt de inwendig vull ween. So. Oh, hier. Nu mutt ik ganz fein anrieten. Nu bün ik ja neegierig, of ik dat dor so henpacken kann. Ik hoop ja, dat dat funktioneert. Sünst mutt ik dat woanners ofladen. So, hier geiht rüm. Foort en beten Gas geven hier, so, de geiht hier richtig in de Knee, süht dat. So, un ik will nu weten, of ik dat dor henleggen kann. Mutt blots oppassen. Nee, dat will he nich. Un wo lager ik dat nu? Wenn nich anners, gor nich, denn laat ik den Hänger hier stahn. Genau, dat do ik ok. Wi füllt den Rest noch in. Hier, de is al weer los. Wo lett de dat denn al so gau? De frett dat ja richtig weg hier. Ups. So will de doch nu nich in. Oder he seggt nu tatsächlich: Ey, Olle, ik bün vull. Klein mi an de Mose. Kann natürlich ween, ne? Also, dat haut he doch so in, dat geiht noch in. Denn kann ik ja wieder fohren. Ja, aver wenn ji weten wüllt, wo 't wieder geiht, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Un in de Tiet köönt ji jo ja fragen, wat maakt Harm as nächstes oder oh Gott, Harm, wat is dor denn Fred? So, ik fohr de Silage hier noch even weg. Un denn seht wi uns naher weer. Bit dorhen. Winke.